الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб рузман къоги баракат бугеб букӀаги. Аллагьас жинда жаниб лъикӀаб гӀамал гьабизе, квешаб гӀамаласа рикӀкӀалъизе тавфикъ къуватги кьеги, лъикӀаб гӀамал гьабизе, квешаласа рикӀкӀалъизе. Жакъа нилъеца бицине буго хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялъул хӀакъалъулъ, гьелъул кӀваралъулги. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб магӀишат гьабиялъул хӀакъалъулъ абураб жо. Нилъеда ракӀалде кколаго бицунеб мехалъ, нилъеца бицунаго, дуниял квеша жо бугин, дуниял данде бакӀари какара жо бугилан вух. Гъоб гъолъул цояб рахъ буго гъох. Какараб къагӀидаялъ данде абунани, дуниял какараб букӀуна. Амма беццараб хӀалалъ, Аллагьасул диналда рекъон, аварагасул суннаталда рекъон, нилъеца дуниял гьабулеб бугонани, цинги беццаралъунги букӀуна. ШагӀранияс хъвалеб буго, аварагас нилъедасан къотӀи босун бугила, нилъеца нилъер диналъул вацал гьесизарийил абун, гӀелмуялде, гӀибадаталде вуссарав гуревха, гьел руссинарейил абун, цинги даран-базар бугониги, бекьулеб-толеб бугонаниги, цинги гьединаб цо хӀалалаб магӀишат гьабиялде руссинарейин, хьул лъезабейин гъозулил абун, къотӀи босун бугила аварагас нилъехъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Кинавниги чияс жиндир бетӀербахъи, ай шаргӀалда рекъон бетӀербахъиялъе жиндие кумек букӀунебщинаб жо гьабейилан абунги. БацӀцӀадаб Аллагьасе гӀололъун нияталда. Цинги магӀишат пунцӀузаби, цинги гӀарац гӀемерлъи мурад гуреб, цинги бацӀцӀадаб Аллагьасул диналъе къуваталъейил абунха. Аллагьас тӀалъураб жо букӀиналъ. Хъизан-лъимал хьихьизеги, цинги гьелда релълъараб жо Аллагьас тӀаде тӀалъун бугелъул нилъеда. ТӀадегӀанав Аллагьас Адам авараг вижараб мехалъ, гьесда малъанила 1000 пиша, 1000 махщел. Гьаб дуниялалъ рокъор ругел махщелазул 1000 махщел малъанила Адам аварагасда Аллагьас. Аллагьас Адам аварагасдаги абулеб буго, гӀалайгьиссалам, дуца дур лъималазде абе, ай, дуца дур лъималазде, лъималазул васият гьабе, нужеца гьал Аллагьас жинда малъарал гьал пишаби, махщелал хӀалтӀизаре, вореги нужеца динги хӀалтӀизабун, дуниял данде бакӀаругейилан. Гьедин бугелъул, нилъееги рекъола, цинги кинаб букӀананиги цо махщел хӀалтӀи кквезе, нилъеего бетӀербахъиялъе букӀине. Нилъеда гьаб ахирзаманалъ нилъер муфтияс, къуддиса сирругьу, чанго данделъиялда бицунеб рагӀулеб буго, цинги хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабиялъулги, цинги 10 бутӀа гьабун, гӀибадаталъул 10 бутӀаялъул ичӀго бутӀа хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьаби бугин абунги, нилъеда данделъабазда бицунеб рагӀулеб буго, кутакалда кӀвар кьолеб буго хӀалалаб магӀишат тӀалаб гьабиялдеха. Бакълъугьа кӀудияс абулеб букӀанилан бицуна, къуддиса сирругьу, цо гӀагарав чиясдаха, гӀагарав васасда, дуца махщел тӀалаб гьабейила, махщел бугила, дир вас, лъицаниги бахъулареб жо. Ай, бетӀербахъи, магӀиша жинда тӀад эхетизабизе рес бугеб жо, лъицани духъа бахъулареб жо махщел бугила. ХӀалтӀи бокьараб мехалъ нахъе рехизе бегьула, цинги хӀалтӀуса ватӀа гьабизе бегьула, бокьараб жо ккезе бегьула, хӀалтӀи кодоса ине рес бугеб жо буго. Амма махщел лъицани бахъуларил абун буго. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, бихьанила цо бакъвараб шадил кесек бихьанила ГӀайшатил рокъоб, радияллагьу тагӀала гӀангьа, ва саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, цо къадада гъоркь хӀурги тӀад ккун, кванил реккел бихьанила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, босун гъобгун, гъолда тӀадеги пун, хӀурги нахъе инан гъов квананила. Цинги ГӀайшатидехун абуна: «Я ГӀайшатила, Дуца Аллагьасул нигӀматаздехун мадугьаллъи, гьоркьоблъи лъикӀ гьабе. ХӀакъикъаталдагийилаха хӀакълъунго нигӀмат, Аллагьас цин цо рукъалъул агьлуялъе кьураб нигӀмат, нилъехъа борчӀанани, гъоб тӀадбуссун кӀиабизеги Аллагьас нилъехъа кьоларила гъоб. Гъобго нигӀмат тӀадбуссунарила нилъехъ, гъоб нилъехъа борчӀанила гъолха. Гъодин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб нигӀмат борчӀичӀого букӀине хӀалтӀизабун буго, гъоб нигӀмат борчӀанани тӀадбуссун Аллагьас кьолариланги абун. Гьединго Къуръаналда аят буго, гьелъул хӀасилияб магӀна ккола гьадинаб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ТӀадегӀан Аллагьас цо росдал мисал бачунеб буго Къуръаналда. Жал Аллагьасда божараллъунги рукӀарал, цинги рахӀаталда эркенго жодор магӀишатги гьабун рукӀарал, цин кинабниги данде битлъунха. Цинги факафарат, гъоб росдал агьлу Аллагьасул нигӀматаздеги капурлъарал. Капурлъийил абураб жо ккола, цинги исламалдаса ватӀалъулеб капурлъи цо буго, цойги буго нигӀматалде капурлъи. Ай, Аллагьасул нигӀмат Аллагьас бихьизабураб рахъалде хӀалтӀизабунгутӀи. Аллагьасул магӀишат гӀатӀид гьабунагӀан, цинги Аллагьасе гӀасилъиялдеги мунагьалде буссинабунха гъоб нигӀмат, нилъеца гьабулеб гӀадинан. Цинги Аллагьасул нигӀматазе капурлъанила гъол, ТӀадегӀанав Аллагьас гъозда ракъиги хӀинкъиги чӀамизабунила гьагъаз гьаб нигӀматалде капурлъиялъе гӀоло. Гьанже гьелдасан бичӀчӀулилан бицунеб хъвалеб буго ШагӀранияс, къуддиса сирругьу. Гьеб аяталдасан бичӀчӀулила, ТӀадегӀанав Аллагьас цо чиясе, цо рукъалъе кьурал нигӀматал Аллагьас нахъе росуларин, киданиги абадиялъ, гьагъав чи Аллагьасе шукру гьабулеллъун вугев хӀалалъ. Чияс шукруги гьабулеб букӀун, Аллагьас жиндие кьураб нигӀмат, гьагъав Аллагьас бихьизабураб рахъалде буссинабулеб бугегӀан заманаялъ, Аллагьас гьагъав рукъалъул агьлуялдасан нигӀмат нахъе босуларин, росдадасан нигӀмат-баракат бахъуларил абураб жо бичӀчӀулила гьагъаб аяталдаса. Гьединго аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, кьучӀаб хӀадисалда буго: цонигияс тӀагӀам кваначӀилаха, жиндирго квералъ, жиндирго квер хӀалтӀун, жиндирго черхалда гӀакъуба бихьун, жинца тӀалаб гьабураб гӀадинаб тӀагӀам инсанас квинчӀила гьедигӀан лъикӀаб, хӀалалаб. Абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас халкъалъухъе витӀарав Давуд авараг, гӀалайгьиссалам, гьесги жиндирго квералъ зарабатывать гьабураб жо ккунеб букӀана гъос. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цониги чияс гьабичӀилаха кинаб букӀананиги хӀалтӀи, жиндирго квер хӀалтӀизабун черхалда гӀакъуба бихьун гьабулеб гӀадинаб. Чияс жиндиего хӀалтӀизабурабги, жиндир агьлу, лъималазе хӀалтӀизабураб, хъулухъчиясе хӀалтӀизабураб кинабго жо садакъа бугилаха. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀадегӀан Аллагьасе вокьулила жинца цо махщел ккурав, ай жиндир цо махщел бугев, жиндир махщалида хӀалтӀулев муъминчи вокьулила Аллагьас. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги сардилъе лъугьарав, живги свакан, жинца къад гьабураб хӀалтӀиялъ магӀишат гьабулаго свакан, гьев чи жиндир мунагьал чураравлъун лъугьуна гьев сардилъе. Ай, гьес гьеб магӀишат гьабиялъ. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чанги мунагь букӀунила инсанасул, магӀишаталъул ургъел гьабун гуронани чурулареб, цоги жоялъ чурулареб. Именно магӀишаталъул ургъел гьабун, ургъел батун гуро чурулареб. Хадубги аварагас нилъехъа босараб къотӀи бугилан хъвалеб буго. Нилъеца нилъ гьадаб ризкъи тӀалаб гьабизе радал хехго рахъайилавун, мачӀикьго рахъайилавун. Дуниял бокьун гуро. Дуниял бокьун гуро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир умматалъе Баракалъийин гьарун бугелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мачӀикьго рахъун гьабулеб магӀишатал баракалъийилан гьарун бугелъул, гьадаб аварагасул дугӀаялъул баракат щвезе букӀине, доб магӀишатги нилъеда гӀакъуба бихьичӀого данде билълъине букӀине, радал хехго рахъун гьабейилан абулеб буго цинги магӀишаталъул хӀалтӀи. Аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, цоги хӀадисалда абулеб буго, нужеца ризкъи тӀалаб гьабейила радал рахъун. Радал рахъун тӀалаб гьабулеб ризкъиялъулъ баракатги букӀуна, бергьенлъиги букӀуна, цебетӀейги букӀуна гъола жаниб. Салафу-салихӀунал, гьел кколаха аварагасдаса хадуб лъабаго аварагасулги, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадуб букӀараб, ай, лъабго гӀасруялъул гӀадамалха. Авалаб, исламалъул тарихалъул авалаб лъабго гӀасруялъул гӀадамал, дозул къагӀида кинаб букӀараб магӀишат гьабиялъул? Нилъералда борцананиха. Гьез тукаби рагьулаанилаха, даран-базар гьабулел, цинги магӀишат-яшав гьабулел чагӀи рукӀанила гьел, гьез жодорго тукаби рагьулаанила радал хехго, жодое цо къоялъе магӀишат жодое щвараб мехалъ, ай, жакъа къоялъ кваназеги ретӀинеги жо жодое данделъараб мехалъ, радал тукенги рагьун ккараб дарамалъ, тукенги къалаанила, гъов чи рокъове унаанила гӀибадат гьабизе. Гьединаб букӀана гьезул. Нилъер радалалдаса къасилъизегӀан, нилъее гьабсагӀаталда рокъор регун чӀананиги, нилъ ракъуца нилъ холароха. Жакъа ракъуца холел заманги гьечӀо, Аллагьас кутакалда нигӀмат гьарза гьабун буго нилъее. Аллагьас шукру гьабизе тӀамун тӀаса унгеги нилъеда гьеб. Амма нилъеца доб нигӀмат данде бакӀарулел рукӀин гурого, нилъеда баракатил абураб жо сунда абулел лъаларо. Нилъеца тола гӀарац гӀемерлъи бугин баракатил абунха. ГӀарац гӀемерлъи гуро баракат. Мисалалъе босанан, чияс тукада жо бичула, мисалалъе, цо 100 гъурущалде жинца босараб жо 1000-ялде бичун унев вугун, гьединги бичу. 5000-ялде унев вугун, гьединги бичула чияс. Щай гъос гӀемер гӀарац къорун букӀун? ГӀемер гӀарац щвей гуро баракат. Баракатил абураб жо батӀияб жо буго. Цинги муфти КӀудияс, къуддиса сирругьу, абулеб рагӀана, цо чиясда кив хӀалтӀулев вугилан гьикъараб мехалъ, пуланаб бакӀалда хӀалтӀулев вугилан абураб мехалъ, Аллагьасила баракат лъегийилан абун дугӀаги гьабун, баракатил абулеб жойилаха, мисалалъе бачанани, баракатил абулеб жо беразда бихьулеб жо букӀунарилаха гьеб. Машинаялъул мисал бачананила, машинаялъул баракат букӀин кколила нилъееги чиееги нилъер машинаялдасан пайда бахин. Нилъееги чиееги нилъер машинаялдасан зарал ккунгутӀи. Гьеб жоялда абулеб баракат. Нилъеда кодо щолеб, квералда батулеб, бералда бихьулеб жо букӀунарила гьеб. Цинги гьедин бугелъул, нилъеда гъоб чвантине бачӀунеб жоялда рекъон гуро баракат букӀунеб. Наоборот, гъолъул гӀаксалда баракат бахъи букӀун гъолда. Итлаха нилъеца балагье, бокьараб дарамчи вукӀа, магӀишат-яшав гьабулев чи нилъеда рихьула, гъол чагӀаца данде бакӀарулеб букӀуна гъох. Амма гъоб бакӀарараб анцӀгогӀан цӀикӀкӀун гъозул потребносталги рукӀуна, жеги цӀикӀкӀун къоригӀунги букӀун. Гьеб жо Аллагьас дуниялалда рокъоб лъураб закон буго гьеб. Дуниялалда абун бугила Аллагьас, дие хъулухъ гьабурасе, Аллагьас абулеб буго дуниялалда. Жиндие гӀибадат гьабурав, жиндие хъулухъ гьабурасе дуца хъулухъ гьабе, гъосда батизеги кодо щвезеги букӀа мун. Амма дуе хъулухъ гьабурав, дуда хадуб лъугьарав, дуца хъулухъчилъун ккве. Ай, хъулухъ гьабулев вукӀин гурого, жиндие щолеб жо гьечӀо. РахӀат гьечӀо. Аллагьас гьединаб магӀишаталдаса цӀунагиха нилъ. Гьединго нилъехъа аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, къотӀи босун буго, нилъеца нилъее ризкъи захӀмат гьабулел сабабал хӀалтӀизаругейилан абун. Ай, нилъее магӀишат данде билълъине гьукъулел жал гьаруге. Нилъер магӀишаталдаса баракат бахъулел жал щал гъол? Мунагьал гьари гӀадинаб. Загьирал рукӀа гъол мунагьал, черхалъ рихьулеб бакӀалда гьарулел рукӀа, рихьуларел рекӀелъ рукӀунел мунагьал рукӀа. Щал гъол рекӀелъ рукӀунел мунагьал? Зина, гъибат гӀадинаб, чиядехун ракӀ квешлъи гӀадинаб, хӀусуд, чӀухӀи, пахрулъи, гьединго жуго жиндаго берцин вихь. Жиндирго гӀакълуялда гӀей гьабун чӀей. Жуго гӀакълу бугев вугелъун хӀай, вихьи. Цинги гьединал жал нилъее ризкъаби нахъе чӀвалел жал руго. Нилъеца магӀишат гьабулеб бугониги, доб цо данде билълъине толареб. Гьаниса гьабулеб, гьаниса чурулеб букӀунеб. Гьединго нилъее магӀишат данде билълъине толарел жаласан ккола радакье кьижи. Ай, радакье рахъунгутӀи нилъ. Гьеб ккола Аллагьас жиндирго давла бикьулеб заман ккола гъох. Ай, халкъалъе давла бикьулеб заман бугила гьеб. Гьединго рогьун хадуб кьижиги. Ай, лъикӀабун къо гвангъун бакъ эхеде бахъинегӀан, цинги бакъ баккун хадуб кьизе бегьулел абула, амма гьаб хъвараб бакӀалда хъвалеб буго, къо лъикӀабун гвангъун, цинги бакъ жо гьабизегӀан, эхеде борхизегӀан, кьижизе лъикӀа гьечӀила, гьебги ризкъи нахъе чӀвалеб жо бугила нилъее. Цинги гьедин бугелъул, гьединал нилъее магӀишат данде билълъине гьукъулел, нилъее гьадан хирияб магӀишат данде билълъине гьукъулел жал нилъеца тезе ккелаха. Гьединго ШагӀранияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, жиндир устар ГӀалиюнил Хавасица абулеб рагӀана жинда: ТӀадегӀанав Аллагьас гьал рихьулел ризкъаби, нилъеда бихьун, нилъер магӀишат яшавха, гьеб бикьулила рогьалил какги бан хадуб. Ай, рогьалил как бан хадуб. Цинги хъахӀлъиялда, хъахӀлъи баравго, магӀишат гьабизе байбихьарав чиясул, цинги гьеб данде билълъунилаха. Ай, гьеб чияс ризкъи щолила, данде билълъунила. МагӀнавиял ризкъаби рикьулила бакъани какдаса хадуб. МагӀнавиял кколаха, рухӀиял ризкъаби рикьулила бакъани какдаса хадуб. Цинги гьеб кӀиябго гӀужалъ тохлъугейила нуж. Цоги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьай, нилъеца цо жо данде билълъинчӀунани, гьадаб кир речӀунги нилъеца тӀалаб гьабулахо. Ай, нилъеца цо магӀишаталда квер бала гъорлъе лъугьуна нилъ, нилъее данде билълъунеб гьечӀелъи бихьананиги нилъеца толаро гъов. Цинги лъабго нуха лъугьайила цо магӀишаталда гъорлъейил абун абула. Ай, цо даран-базар яги цо хӀалтӀи-пишаялда гъорлъе лъугьа, лъабго нуха хӀалбихьейила, данде билълъинчӀони жибго те, дуе гьелда гъорлъ баракат гьечӀо, дуе данде билълъунаро гьел. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цоясул ризкъи бачӀине кватӀанани, ай, нужер магӀишат данде билълъине кватӀанани, цо дагьаб данде билълъунеб гьечӀонани, Аллагьасе гӀасилъиялдалъун нужеца гьеб тӀалаб гьабугейила. Ай, мунагьалги гьарун, тӀалаб гьабизе лъугьунге гьеб ризкъи. ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀоб буго гьеб магӀишат. ЦӀоб, гурхӀел, рахӀмат ккола гьеб магӀишат. Аллагьас нилъер ахираталъул рукъ къачӀазе нилъер дуниялалъул рокъо кьураб. Аллагьасул гьеб цӀоб, рахӀмат, Аллагьасе мунагьал гьариялдалъун данде билълъунаро. Данде билълъарабги гьеб букӀуна хӀарамаб хъалас данде билълъараб. СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, доб тӀехьалдаги хъван бугилан ккола гъосул суал-жавабалда, дол вагьабиязейила, цо-цо чи вагьабиялъ лъугьинавун, щуго чийищал вагьабиялъ лъугьинавун, 5000 доллар кьолеб бугилаха. Гьанже Аллагьас гъозие гъоб ризкъи кьезе букӀанила, гъоз цо дагьаб сабру гьабун букӀарани. Гъоб Аллагьасул динги хвезавун, дина гӀадамалги къосинарун тӀалаб гьабичӀогойила гьеб, хантӀан щвараб сагӀат босичӀого, цинги кисан щвананиги. Гъоб Аллагьас цо дагьаб цоги рахъаласан гьагъабго ризкъи гъосие кьезе букӀанила, цо дагьаб сабру гьабун чӀун букӀараваних. ГӀасилъи, мунагь гьабичӀого. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ризкъиялъ, нилъер магӀишат, нилъеца гьабулеб магӀишаталъ лагъ, инсан тӀалаб гьабула ризкъиялъ жинцаго, дов хвелалъ гъо тӀалаб гьабулеб гӀадин. Хвелалъ кин инсан тӀалаб гьабулев? Гьагъадин магӀишаталъ, ризкъиялъги тӀалаб гьабулаго. Гъосда хадуб лъугьун букӀуна ризкъи. Гъо хадуб лъугьинегӀанцин чӀоларилаха. Цоги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца дуниял тӀалаб гьабиялъулъ берцинго, цинги адабалда тӀалаб гьабейила дуниял, щивав чи жив жиндие вижарав жо жиндие бигьа гьабурав вукӀунилаха. Ай, данде билълъинабулев вукӀуна Аллагьас, жив сундуе вижун ватананиги, нужеца хӀарамлъиялде ун, цинги гӀасилъаби гьарун, гӀадамал къварид гьарун, зулмаби гьарун гьабичӀого магӀишат. Берцинго тӀалаб гьабейила нужеца. Щивав чиясе жив жин агьлулъун вугев жоялъе гъоб данде билълъинабулел Аллагьас гъосие. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀалалаб жо тӀалаб гьаби щивав бусурманчиясда тӀадаб жо бугилан бугеб. Цинги гьанже гьабалда бицараб жоялъул гьаб жо буго цӀакъ дагьаб жоха. Аварагас бицараб, Къуръан-хӀадисалда рехсараб жоялъул цӀакъ дагьаб жо буго гьаб. Нилъеда дагьалдасан гӀемер бичӀчӀанани, цинги нилъ талихӀ бугеллъун рукӀунаха. Гьанже гьедин бугелъул нилъее рекъола, нилъецагоги гьаб аварагас, саллаллагьу тагӀала вассалам, хӀадисалда рекъон, цинги радал рахъин бицана, махщел кквей бицана, цинги рекьи батананиги, хур-ах хӀалтӀизаби батананиги, гьединго цогидаб махщел пиша батананиги, хӀалалабха, шаргӀалда бегьулеб. Гьединго ризкъи кватӀунин абун нилъеца гьаб хӀарам рахъаз тӀалаб гьабизе бегьунгутӀи, цинги гьаб кинабниги жо, цо батӀаго нилъ гьабизе лъугьан нилъехъа бажарилареб жо гьечӀо гьебха. Аллагьасе кумек гьавейиланги гьарулаго, цинги гьеб тӀалаб гьабунани, гьедин гьабунани нилъее лъикӀаб букӀина. Аллагьас тавфикъ гьабеги нилъее. Цинги хӀалалаб ризкъиги тӀалаб гьабизе. Дов муфти кӀудияс цоги дов данделъиялда бицунеб рагӀана. ХӀалалаб ризкъиги кванан, гьев чи мунагь гьабизейилан абун лъугьанани, гьесухъе мунагь гьабун бажаруларила. Амма хӀарамаб жоги хӀалтӀизабун, хӀарам рахъалъа магӀишатги гьабун, гӀибадат гьабизейин лъугьананиги гьесухъе бажаруларила. Къула ворхиги гъос гьабулеб диналъул сурат гуро основной жо. Гъоб сураталда жаниб бугеб рухӀияб рахъ, гъоб диналъул тӀагӀам, гьуинлъи, гъоб лъаларо чиясда. ГӀиса аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, нуж дуниялалъул агьлуялъул бечелъиялъухъ балагьугейила. Нуж жив-жив чиясул, цоясе кьун бугеб машина, магӀишат яшавалъухъ балагьуге, гьелъ нужер рекӀелъ бугеб иманалъул гьуинлъи нахъе инабулила. Гьединго цере рукӀарал салафу-салихӀуназ абулаанила, жиндир ретӀел чӀухӀарав чиясул, ай, цӀакъго цо ретӀел чӀухӀизабун къачӀа кӀадарав чиясул дин тӀеренлъулила. Ай, гъос дуниялалдехун гъосул балагьи цӀикӀкӀанани, гъосул автоматически диналъул рахъ тӀеренлъулила гъосул. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца тӀад щаклъи бачӀунеб жо те, цинги бачӀунареб гьабе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.